L'idée m'est venue à l'esprit de commencer à réciter, de moduler des mots sacrés, d'entonner le chant de famille, les vieux récits de notre race. Les mots se fondent dans ma bouche, les paroles lentement tombent, elles s'envolent de ma langue, se dissipent entre mes dents. Frère aimé, compagnon chéri, beau camarade de jeunesse, viens vite chanter avec moi, approche-toi pour réciter, puisque nous voici réunis, provenant de lieux différents. Rarement nous nous rencontrons, nous nous retrouvons avec peine dans notre triste territoire, dans nos pauvres terres du Nord. Approche ta main de ma main, glisse tes doigts entre mes doigts, pour entonner nos plus beaux chants, pour réciter nos meilleurs contes. Nos amis prêteront l'oreille, nos compagnons écouteront dans la jeunesse qui grandit. Parmi la race adolescente, les chants reçus de nos ancêtres, les mots tirés du ceinturon du ferme et vieux Väinämöinen, de la forge d'Ilmarinen, du glaive du Kukomieli ou de l'arc de Jukainen, au fond des champs de Pohjola, dans les landes de Kaleva. Jadis, mon père les chantait en taillant un manche de hache. Ma mère me les enseignait en d'évidence à quenouiller. Petit poupon sur le plancher, je me roulais à ses genoux, marmot aux moustaches de lait, bambin à la bouche encrémée. Sampo ne manque pas de mots, ni Louis de forts sortilèges. Sampo vieillit au sein des mots, Louis parmi ses sortilèges. Vipunen mourit sous ses chants, Lemminkainen dans ses ébats. Il est aussi d'autres paroles, il est des mots mystérieux, trouvés sur le bord du chemin, détachés des brins de bruyère, ôtés aux rameaux des broussailles, pris dans le fouillis des buissons, cueillis sur les tiges de l'herbe, ramassés le long des sentiers. Quand je cheminais, jeune pâtre, que je conduisais les troupeaux à travers les prés emmiellés sur le flanc des collines d'or, derrière Muruki la noire, avec Kimo la tachetée. Le froid m'a fredonné des chants, la pluie a murmuré des mots, les vents m'en ont chanté maint autre les flots de la mer. Les oiseaux ont fourni des sons, les cimes des arbres, des vers. Je les ai roulés en pelote, je les ai mis en écheveau, la pelote dans mon traîneau, les chevaux sur mon petit char. Le traîneau les porta chez moi, le petit char près de la grange. Je l'ai placé sur un rayon, au fond d'une cruche de cuivre. Mes chants furent longtemps au froid. Restèrent dans l'obscurité. Dois-je sortir au froid mes chants, retirer mes chansons du gel, apporter ma cruche au logis, mettre ma boîte au bout du banc, sous l'illustre poutre du toit, à l'abri de ce beau plafond? Dois-je ouvrir la caisse des mots, offrir mon coffret de chansons, rompre le nœud de la pelote, tirer le fil des chevaux? Oui, je veux chanter de beaux chants, entonner des récits superbes, si je reçois du pain de seigle, quand j'aurai bu la bière d'orge. S'il n'importe pas de bière, on n'offre pas de la cervoise. Je chanterai la gorge sèche. L'eau me donnera de la voix pour guider cette soirée, en l'honneur de ce jour illustre, ou pour charmer la matinée, saluer le retour de l'aube. Voici ce que l'on racontait, ce que j'ai jadis entendu. Seuls nous arrivent les nuits, seuls surgissent les journées, seul Väinämöinen vint au monde, apparut le barde éternel, enfant d'une mère divine, issue de la Vierge Ilmatar.